Anak Anda batuk, nggak boleh makan es krim. Nih, es krim buah naga ini solusinya. Enaknya es krim. Raya, kamu kan lagi batuk, gak boleh makan es krim. Sini kasih mama es krimnya. Nggak mau, orang enak kok. Dek, tapi kamu kan lagi batuk. Ya udah deh, mama ganti yang baru aja ya es krimnya. Sini yang itu kasih mama. Ya udah deh nih. Ya udah, kamu tunggu sini dulu ya sebentar. Raya, lihat nih, udah mama bawain es krimnya. Nih, buat kamu. Wow. Mantap.